vala amehlo wakho. Sengiyabala Nkosi okuhlongenzele kona impela yamandla uthando nalo ngami. Phakamisa izandla zethu. Inceke yenkosi izawuza ngaphambili sibonge sonke emveni koko. Sengiyabala Nkosi okuhlongenzele kona impela Jesu uthando nalo kimi impela ngiyamangala Jesu impela uthando nalo kimi impela ngiyamangala Jesu yami impela uthando nalo kimi impela ngiyamangala Jesu uthando nalo kimi impela ngiyamangala Jesu wami emangaliswa luthando nalo kimi impela ngiyamangala Jesu imangaliswa luthando nalo kimi impela ngiyamangala Jesu impela ngiyamangala uthando nginikelo siphakamisa izandla zethu phezulu. Angazi ukuthi inkosi kuthathephi kuthande kangakanani, kodwa umuntu owazi kahle uba wathandwa kangakanani inkosi wena. Ifuna namhlanje sike simtshele uNkulunkulu ukuthi siyamangala indlela asinakekele ngayo. Noma ngathi ufani nomunye ngezinto nazo, kodwa ikhona indlela uNkulunkulu angayijonga akunakekele ngayo. Lula izandla zakho phezulu. Uyeke izinto ezimbi kodwa count izinto ezinhle uThixo azenzile. Ulapha abanye abekho, uyaphila abanye basemathuneni, ulapha abanye balele esibhedlela namhlanje. Ungambonga uNkulunkulu kutshona ilanga nje. Impela ngiyamangala uthando nalo ngami Jesu uthando nalo impela ngiyamangala Nkosi yami impela ngiyamangala uthando nalo kimi Nkosi uthando nalo impela ngiyamangala Nkosi ngiyamangala Jesu uthando nalo kimi kakhulu Nkosi onakekela impilo yomuntu. uDavide uthi uyintoni na umuntu lento umnakekele kangaka, yintoni umuntu lento umlandelela kangaka. Bayethe Nkosi yamakhosi
bayede sithandwa semiphefumulo yethu sibulala uthando uThixo sithanda nalo atujone bonana uthando lungaka asenzele lona uyise loba sibizwe baba sikabantwana bakhe ayikabonakali into esiyoba yiyo kodwa xa iphewa bonakala sesiyofana naye bayede wabalandela njalo ekhombe lenyawo zethu sesiyabonga moyigcwele. We give her the glory, we magnify your name. Akekho njengawe. We thank you Master Jesus. Oh thank you Lord, thank you Jesus. Shaya izandla zakho kakhulu ngeke inkosi sengaphambi shaya uNkulunkulu izandla shaya izandla uJesu namandla ngegama lenkosi shaya izandla zakho kakhulu vula umlomo ukuthi inkosi ndiyabulela ngothando nenzelelo mbonga uThixo uthi inkosi ndiyabulela ngegama likaJesu. Kubefundisi bonke abakhona otata nomama obhuti nosisi egameni lenkosi enguYesu Kristu abantwana abancinane ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha ndizalwa kwamdludlu ndisindisiwe uYesu Kristu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ela kafutshane nje sifumane namazwi ncwadi yamaRoma chapter number 4 verse number 11, ncwadi yamasekolose chapter number 2 verse number 11, ncwadi yeGenesis chapter number 17 verse number 14, ncwadi yamaRoma 4:11, Kolose 2:11, Genesis 17:14, Maroma 4:11, Kolose 2:11, Genesis 17:14. Egameni lenkosi enguJesu. Oh Jesus. Kusathethwa ngendaba yokuba silungiselela ukuya elubhaptizweni. So uThixo ukuyimo yokusilungisa esilungiselela ukuze siyobhaptizwa. Isidumbu ke phambi koba siyofakwa emhlabeni siqale silungiswe. Asithathwa sinhlaka sinje yasukela safayo sibe sesiyofakwa emngxunyeni. Kukhona abantu abatrainwayo betrainelwa ukusilungisa khona ukuze silungele ukungcwatywa. Ebona ke oyena mntu okanye sona siganeko apha emhlabeni esodlula abashumayeli ukushumayela indaba yokulunga komuntu ukufa. Yabona xa uye emngcwabeni ufike ngela xesha kwamkelwa ngalo mzimba okanye ufike ngela xesha kuthotywa ngalo ibhokisi. Ubomi kweza stages ubuthatha ngendlela nomahluko. Akho moment eshumayeza umuntu inguquko njengaleya, ngoba uye uhlala uyiqonde into ethi nam ndiyeza ke bona nje apha. Uqede emveni koba uzixelele loo nto yobuyeza apho uzibuza umbuzo othi yofika le mini ndinjani mna. So akho xesha, akho sigane, akho mshumayeli ushumayeza inguquko njengomshumayeli olela thuba loba sibukele isiganeko sokufa komuntu. Makabonga uJesu. Kangiba ndiyayikhuthaza into yoba
apha empelavekeni sivele siye nemingcwabeni futhi sijonge nje la xesha lokufika komzimba neliya lasekuyeni emangcwabeni. I am telling you, yonke ishumayele yawushunyelwa apha yokunceda ngesizathu soba ibuyisela ireality kuthi lameko kanye lamo kule ndawo ethi lonke uluntu oluphila phezu komhlaba lodlula apha. Isikhuthaze lento kule ndawo ethi sengaske ndingafindi le nto ndiyo namhlanje. Elathuba lithuba lereality. Ake sifumane ndamazwi incwadi yamaRoma chapter number 4 verse number 11. Isihloko umzekelo kaAbraham. Umzekelo kaAbraham. Verse 11. Kaloku wathi engekaguquki uAbraham ekholwa kodwa wabalelwa ekubeni lilungisa nguThixo. Yes. Waza waluka emva koko. Waza waluka emveni kokuba eye walilungisa. Uqale wakholwa wabesele uyaluka. Yes. Olulwaluko ke lwaba luphawu olusisiqinisekiso sobulungisa bakhe. Olulwaluko lwaba luphawu oluqinisekisa into yokubana uAbraham uguqukile. Oluphawu loba elukile lwaba sesiqinisekiso santoni sesamani soba ukholiwe. Sobulungisa bakhe. So ukholo lwakhe zange ibe into yakhe. Waye wenza into ngaphandle engqinelana nalento athi ikho ngaphakathi yokuba uyakholwa kuThixo. Ukholo lwakhe lwaba nobungqina obubonakala ngaphandle. Now kuthiwa ubungqina obabonakala ngaphandle lulwaluko. Ulwaluko ke mawulufunda beBhayibhelini ngokweTestamente entsha kukubulawa kwemvelo endala apha emntwini othi ukholiwe. Amen. Ukwaluka kwiTestamente entsha kuyisimboli yokubulawa kwenyama le yomntu. Ngoba ngaba sithetha ngobhaptizo sithetha ngokungcwatywa. Asisekhona abangcwele. Amen. Asithetha ngobhaptizo sithetha ngokungcwatywa. Akangcwatywa kumuntu ophilayo. Jesus. So iBhayibhile ithi after uAbraham ekholiwe waye wenza inkonzo yokwaluka. Inkonzo yokuzithena. Inkonzo yokuzilumla. Khona ukuze afe elizweni. Awukuba efile abe yiqualify yoba angangcwatywa ke ngokwelubhaptizweni. Sisekhona. Mhlambi make sifunde lencwadi yabaseKolose chapter number 2 verse number 11. Isihloko ubomi obugqibeleleyo ngokumanywa noKristu. Ubomi obugqibeleleyo ngokumanywa noKristu. Verse 11. Nakuba nimanywe naye naluswe ngolwaluko olungelulo olwabantu nje. Na ukuba nimanywe naye niye naluswa. Kuye kwakhona izinto ezisuswayo kunu ukuze nibe ngamadoda. Kuye kwakhona izinto ezisuswayo kunu ukuze nibe ngabantu bambi. Kodwa oluloluka Kristu. Yes, ingcibi ibe ngeKristu. Lona
kukukhululwa komntu kwigunya lesimo lona kukukhululwa komntu kwigunya lesimo esidala. Olu lwaluko lukukukhululwa komntu kwigunya lomntu omdala. Abaqali ngokhululwa kwigunya, baqale bakholwe. Bawukuba bekholiwe baqeda ukhululwa kwigunya, ngoba aboluswa abantu abangekakholwa kuye uThixo. Because iba ngumsebenzi omkhulu indaba yokuthi abantu abangasindiswanga babayeke izinto. Because akho mandla obabayeke. Lento iBhayibhile encwadi kaTito isithi ubaba lo olusalwamkelayo sikulo, lulo olusiqeqeshela ukuze sithi hayi ekoneni. So ngabantu abaqale bangene enywebeni abanthetha ngabo. Jesus. Bathi bawukuba besenywebeni bakhululwe inyweba. Bathi bawukuba isimo sabesidala sifile, bayayisimbolize loo nto ngoba baye kwi-funeral Oh Jesus. elubhaptizo. Amen. Because uba ngaba abantu bangcwatywe nesimo sabesidala sisaphila, bawukwenza lento oyenziwa phaa ezilalini. Ezilalini kudla ngothiwa umuntu ufile kodwa kuthi uyabona ezantsi kwekati. Because lo muntu ufile but sisambona. Oh Jesus. So uba ngabe umuntu ungcwatywa engafanga, engakhange oluswe, singakhange sibe khona izinto aphulukana nazo, wongcwatywa athi sele ngcwatyiwe ubeleke simbone engcwatyiwe. Oh Jesus. Sithi makuthiwa kuqhekeziwe phaya elalini kube siyamazi unyana kantombi womzi lo oqhekezileyo siyamazi. Because uyazi uphile file. Ufile kodwa uyaphila. Uthi lo mama wazifisa. So before ungcwatywe, before ubhaptizo, that is why kule verse elandelayo kuthethwa ngobhaptizo. Kwivesi engentla kuthethwe ngokwaluswa. Alondifundele siswami kwenzela uba kungathiwa lento isuka kule ngqondo yasemamiyeni. Verse 12. Yes. Kaloku ekubhaptizweni kwenu nangcwatywa kunye naye. Bafoni ngcwatywe niqale nakhululwa isimo esidala. Oh Jesus. Asibhaptizi nesimo esidala. Isiganeko phakathi kwensindiso nobhaptizo ingcibi. Amen. Kuyiwe ethontweni Oh Jesus. kuyokwaluswa, kuyotshizilwa Oh Jesus. isimo esidala, kuyometshaniswa sangweni. Ube ngasazimeta limqinwa umninzi kunalo. Oh Nkosi. Uthatha isitshetshe uziphungule ngokwakho, ulile uzalusa ngokwakho, Oh Jesu. inhlungu ungasazinaki, ukuluza ungasakunaki, unake indaba yobufuna ufithe ebhokisini kuphela. Ngoba siyema isingcwabo, akuye kwathi kanti umuntu ozongcwatywa umkhulu kunebhokisi yakhe. Amen. Kufuneka kuba kuyospecialize nebhokisi yakhe, because umfi Oh Jesus. akonele ebhokisini, ngoba phezu komhlaba uyawadla, Yo. akazazi ubusezofa afake ebhokisini.
uye waphila kuphela akalungiselela ukufa. Akayazi bebhokisini akungeni bantu bafileyo nje cha. Zimbini qualifications kukufa nokwanela. Nokwanele. Amen. Yeluka. Jesus. Kube nebahlala phansi so. Kube nemikhwa isahlukana nayo. Kuthi olwaluko kukwehlukana, kukukhululwa kwesimo esidala. Kwambathwe isimo esitsha. Kukhululwa kwesimo esidala. Ungahambi unjalo. Isimo esidala kuyohlukwana naso. Ungena unjalo kodwa uhlali unjalo. Ungena unjalo kodwa uhlali unjalo. Jesus. Ngoba inceba leka Jesu ubabalo olu uTito uthi luyasiqeqesha lula lungamandla uthi ungakwazi ukuthi hayi. Oh Jesus. Ubabalo lukufundise. Amen. Uthi ubungumfana ofana namlo ongayazi ibinjani ibhethi xa uyileli wedwa. Ubabalo lukufundise. Oh Jesus. Uthi busawufana namulili lwano lale mina ebusuku ngalala ubabalo ukufundise. Uthi uyalala ebusuku. Amen. Emini ukuhlalwe emini. Jesus. Lekudiveta ubabalo. Lukubuyisela kwi-originality yakho. Amen. Ubabalo. Awuhlangane negrace and then you remain the same. That is why esithi lo mbhalo wamaRoma siqala sikholwe senziwa amalungisa sibe sele sisaluswa. Jesus. Because akathembanga thina kwahlukaneni. Uthemba igrace yakhe. Amen. Uma kekho ohlangana negrace ahambe nazo zonke. Uba ngaba yigrace akuhambeka nayo ayo grace lace. All right. Amen. Because ilace othi uyinxibile ubonakale ngaphakathi uyinxibile. Kanti igrace yakwambesa. Hallelujah. Ikwenza ubungabonakala ubuze bakho igrace. Oh Jesus. But abantu lo mfana indlela serious ngayo igrace. Amen. Igrace Oh Jesus. uyaluswa. Uyathenwa. Oh Jesu. Kutho lwaluko alenziwa ngezandla zomuntu. No. Usikubona umthetho ngaphakathi kwenhlizweni. Othi benikade ndiyithanda kodwa ndisenda ibukula mvanje. Kulomthetho osebenza ngaphakathi. Othi sewulele uthi I cannot continue like this. Oh Jesus. Uvuke ngo12 ebusuku lile. Uthi Jesu andazi ndingaphuma njani. What I know, I cannot continue like this. Grace. Oh Jesus. Ukhangelwa ingcibi. Ukhangelwa ingcibi. And I want us to understand uba ulwaluko alufani. Abanye abantu boluka esibhedlela within a week sebepholile. Abanye abantu ngamaXhosa within 2 or 3 weeks sebe right. Abanye abantu ngabeSuthu bahlala 6 months uze babe right. So ayifuni wena mntu ngumlungu wenze esibhedlela usifanise nomSuthu. Usifanisa nomSuthu. Amen. UbungumSuthu silinde xa singcwaba abanye uthi wena andisengumSuthu mina ndisesentabeni lindi 6 months. Oh Jesus.
Mandiyiphinde lento. Uba ngabe ungumsuthu lwaluko lwakho uyaluva ba andikho luseki. Yitsho sufuna uya kwi-burial. Ungakabikho right. Yitsho ithi ndiyavuma abanye ba right khona mna ngumsuthu. Yami indaba yi6 months. Ndisaphila mna. Amaxhosa ngo 3 weeks inyanga sebe right mna ndisaphila. Yingozi le ndaba yokungcwatywa komuntu osaphilayo. In fact noba sewuyothwala kunentlobo zentwalo ekuthiwa xa uyithwala funeka ungcwaba umuntu ephila. Because ukungcwatywa komuntu ophilayo lisikizi lesiphanziso. So uma ngaba ndisazi uba ndisesentabeni andikho luseki, ndisekwi-process ndisaphila kimi, ndithi xa ndithethayo ndifuna uyongcwatywa. Lisikizi lesiphanziso. Uba ngaba lisikizi lesiphanziso onibona sendisindisiwe. Unibone sendishumayela uba lisikizi lesiphanziso. Because wangcwatywa ephila. Akukho bomu bunofunyana kuye. Uyaphila but impethu ubuqu ehamba. Because uyaphila but ithuna uhamba nalo. Akho bomu unobufumana kuye cula. What you get is dead life. Because kungcwatywe umuntu ophilayo. Now inyawo sivele pha ibhokisini mekanje. Inyawo sivele pha ibhokisini, izandla sivele ngaphandle. Iyahamba ibhokisi ihamba ngenyawo. Because wagolozela ukufa, wathanda ungcwatywa. Because wayethanda wathanda ungcwatywa, akakuthanda ukufa. Sangayithanda inkonzo yolwaluko. Wafuna uyotya namadoda engakhangoluke. So le Bible ithi before ulwaluko qala noma ngcwele ukholo. That is why ingumdlalo. That is why ingasoze incede umuntu indaba yobana ndithi ndingekakholwe kufeni nasekuvukeni kaJesu ndihambe ndiyobhaptiza. Xa ibizwa lonto kuthiwa yibhathi. Ntoni? Kukuhlamba. Because andibhaptizelwa ntweni. Because ma ubhaptizelwe kufeni kaJesu. Now ukufa xa ungakukholwa ubhaptizelwe ntwenini. Because ubhaptizo lungqino lwento ikholiweyo. So xa ungakholwanga ubhaptizelwe ntwenini. Number 2, ubhaptizo lungcwatyo, uyafakwa. So yenza us understand into yobana babephazama otata omkhulu bethu xa bebesifaka amanzi ngekomiti. Because ukona umahluko phakathi kophehlelelo nobhaptizo. Uphehlelelo uthelwa ngawo, ubhaptizo ufakwa kuwo. Because ma ubhaptizo uyancwatywa. Iba nepicture yesidumbu kwesifile ekuthiwa siyasingcwaba sisithela umhlaba. Iba nepicture yesidumbu ekuthiwa xa sisiye esingcwabeni saso sifike sisibeke phezu kwetafile ngolu hlobo sithi siyasingcwaba sisithela umhlaba sicele sithi sisingcwabile. Because ma ubhaptizwa uyancwatywa. That is why uma ungena amanzini ungena uthi ungene nozwane. Because it's symbol ka 6 feet underground.
sibi isifihlo sibalekisa abantu isifihlo somuntu ofihliweyo but imilenze isavele ngaphandle. Sibalekisa abantu eso. Mawungcwatywa mawungabonakali. Isizathu soba ungcwatywe kungqinwa indaba yobufile. Mandiyiphinde lento. Isizathu sobungcwatywe awubulawa. Awenza njani? Ungcwatywa just because sele ufile. So ukungcwatywa kuyi-confirmation yokufa. Ayibulali bantu ukungcwatywa. So before baptism, inkonzo yolwaluko. And I want us to understand lento ethi. Eyona nto umuntu agude kuyo esindisiwe engasindiswanga kukuvukelana noThixo. Eyona nto umuntu aqaqamba kuyo kukuvukelana noThixo. Athi nyani seyazi asixelele into ethi andizoyithobela ndiyazi. Yiyo lento khona abantu abafungayo bafunga babhala phansi. Yiyo lento khona befundisa abafungayo babhala phansi. Bathi kuleya intente we will never go there. Bayayazi asithengisa oil na banana kule ndawo. Bathi bagqiba koloba soze bese. Isizathu sesokuba badecide enhlizweni zabo uAdam wabo oluvukelo noThixo bomyeka phile. Bayaphila but noAdam wabo usaphila. La moyo vukelo Thixo, la moyo vukelo mbuso isaphila. Bayakholwa bathi basindisiwe kodwa ukusunduzana noThixo kusaphila. Because besazi binyaniso Yesu soze bayijike ngcono bangabikho mayithetho. Because eyona nto iqaqambayo apha emntwini nobuthetha ngalwimi zimbi yile moyo yokuthi hayi kwintando kaThixo. Hayi. Ngelishwa lomo enye yemo odinga ukuyaluswa xa usindiswa. Udinga ukuyaluswa xa usindisiwe. Yiyo le nto uPawulos mayithethayo njengoba ndisindisiwe nje Romans chapter number 7 ndinemithetho emibini ephila kumsindisiwe. Umthetho kaThixo womoya ukho nokaAdam wesono ukho. Ziphila zombili. Awuhambi bangolide xa unjalo. Because uphila kubomi bobu Aram njengoPawulos. Uphila ubomi bobu Aram uyazisizela nawe. Because uyazazi uba umthetho kaThixo uhamba but wena ufune ngenye. Usithandele enye. Udinga ukwaluswa. Awufi unjalo. Because uba ngaba ungcwatywe unjalo. Uba ngaba ungcwatywe nentando yakho. Wavuka nayo. Basengozini bonke abantu abanoze bathi bayikopa kuwe salvation. Because soze bayazi intando kaThixo into baya kuyazi intando yami. Because into endigood kuyo mna intando kabantu. So until ndizilumle ndizithene ekuyenzeni intando yami ibhlungu injalo ndizaluse
Ndidecide ukuphila ngohayi entandweni yam. Ndiphile ngomhlabelelo othi lilungile ijogwe lakho. Awundihluphi umthwalo wakho. Ngesizathu soba ndihamba kanye nawe Nkosi. Akabonga uJesu. No, awungcwatywa usafuza uAdam. Awungcwatywa usafuza uSamson. Awungcwatywa usafuza uSamson. Oligorhe mina late tyiwa emathangeni kaDelilah. No, awungcwatywa njalo. Awungcwatywa njalo. Emini uligorhe linamandla late tyiwa. Uyoluka kuqala. Uyoluka. Awungeni naye ethuneni leyo imo. Uyishiya entabeni awu yasemathuneni yasentabeni. Iyoluswa leyo. Ilena uPaul encwadi yamaHebhere atanika lwinesono kuze kuphume igazi. Because kulomo usunduzana nesono. Usunduzana naso. Bakubiza bubecephe phansi 400 days, becephe 400 days. Mabe kubuza ubhizi yini wabhityanga ukuthi ndisentabeni ndiyoluka. Kuyeluka. Awungeni nayo imo kaDelilah pha emathuneni. Awungeni nayo kaDelilah. Imo kaDelilah awungeni nayo emathuneni because office isithunzela. Sishiya le yasentabeni le. Uyoluka uqala before yemathuneni. Umshiya ngenene uDelilah uye ungumfi emathuneni. Ndiyolala ndindedwa yethuneni nami. Ndiyolala ndindedwa yethuneni nami. Awungeni naso ungena wedwa. Ungena wedwa. Oh Jesus. Zonke izinto ushiya entabeni. Ushiya entabeni ezinye. Oh yes Lord. Ulwimo olulalanisayo ulishiya phezu kwentaba. Amen. Ngoba khona abantu ngabalenga ngentambo bafe inyani soziphume singaphuma zonke ezinye ngemva nangaphambili. Inyani ingaphuma emlonyeni. Mighty Jesus. Abazali na inyani abazani nayo. Bafuza utata omkhulu wethu uAbraham. Abazani na inyaniso bayibiza ngoba ziholy lies. Hayi wethu uFaro ngusister wam lo. Babohlula ubuxoki akhona ubuxoki bobuxoki. Uxoki. Kube khona ubuxoki. Khona ubuxoki. Kube khona ubuxoki. Amen. Siyama nobuthi. Noba bukowutelwe iLeviticus. Noba bukowutelwe isithilelo. A lie is a lie. Wa ukubusiyela ubaptizweni uyaphuma emaqhingeni. Ngoba lento uyibaptizelwa kuyo wakholwa wabaptizelwe lukholweni lwakhe. Oh Jesus. Amaxoka abhaptizela kubo ubuxoki. Boxoka naphambi kukaThixo. Into ungumdludlu awufunde endamase wena.
ndithi hayi zangafunda uNdamase ndandifunde eBhifi. Ndithi wawufunde eNdamase, zandifunde eNdamase ndandifunde eBhifi. Yintoni uMahluba kweBhifi? Hayi nxa kusewathi iNdamase. Because uxoka wakukhela wangcwatywa nako. Kuyolukwa. Oh Jesu! Phandle lapha ugcwele abantu ethi iBhayibhile kayibabiza uPetros noJuda, bathi ngabantu abashumayela beqashwe indoda enguBhalamu. uBhalamu xa ishumayela ukhokhelisa inzuzo qala, benefit. Number 2, usisikhubekiso kwaba bendlu kaThixo uBhalamu. Because uBhalamu ngumuntu kaThixo owaqashwa ngabantu abangengoba kaThixo uba awise abantu bakaThixo. So khona uBhalamu abaphuma apho behlulwe yile baphumela ngaphandle. Into abayikhanvaselayo ukuba bonke abantu abiza igama likaYesu mabafane nabo. Uba ngabe inyani bayazi mabazi ihafu yayo. Ndiliphara lizela amanye amaphara. Ndinguthanda amabhinqa ozela abanye othanda amabhinqa. Ndinguthanda imali ozela abanye othanda imali. Kuyolukwa. Ngabantu abanelishwa abangcwatywa nazo bangcwatywa benjalo. Sabaye phezu kwentaba yokwaluka. Abakwazi ubuhlungu bokwehlukana. Sendehlukene nezwe lokona dobe Gesela Jesu nobe ngoba bahambe entabeni madoda zizinto ezihamba ngobekezela ngoba kubi ngolwa siyiva akubi izinto asizirhaleli man nami ubamba ifika ndikurhalela ngondimi kule ndawo kodwa ndibekezele. Jesus. Bekezele ngoba ndiphila impilo yokwehlukana nezwe lokona. Sisafuna uphathana kodwa sibekezele. Sibekezele. Jesus. Ngoba siphila impilo yokweluka. Ngoba kuhanjwa nazo zonke ezasebukhwenkweni siwa khona kunenyama ophunqukana nayo. Oh Jesu. Jesus. Nenyama ophulukana nayo. Amen. Ngoba as long isekhona ukwenza ubehave njengohlobo lomuntu. As long isekhona ikuphiliswa kwenkwenkwe. Kwenza uqeleko. Baba ube wehlukene nayo. Oh, wawube wehlukene nayo. Waluhlobo lomuntu. Ekuthiwa lo angawakho umzi lo. Noba abantwana nganabo angabokha lo. Because yena uqala okhekile. Not abantu ababaleka idiscipline kaThixo. Bathi awukubi behlula bafuna iyokokha abanye abantu. Uzofika uthini kubo?
before ubhaptizo, inkonzo yolwaluko, inkonzo yokufa, inkonzo yokufa kuwe. Sifuna incwadi kaJeremiya sithandaze, Jeremiah 4 verse number 44. Jeremiah 4 verse number 4. Jeremiah 4 verse number 4. Ulwaluko lwenu malenzelwe undikhoyo, lungabi yinto yasenyameni nje, bantu bakwaJuda nani bemi baseJerusalem. Kungenjalo inqubo yam ngenxa yebubi bezenzo zenu iyakugqabhuka, ixele umlilo olenya ungabi nakucinywa bani. Ulwaluko lwenu malungobulo lenyama nje qha, mayibe lulwaluko lokutshintshwa kwezenzo zenu. Oh Jesus. Ngoba abantu abangatshintshwanga izenzo zabo kuthiwa ingqumbo yomsindo kaThixo yothululwa phezu kwabo. Masiyithethe lenyani, ezulwini asingeniswa ukuthi Yesu ndiyakwamkela. Ezulwini asikhwalifayiswa nguYesu ndiyakwamkela. No. Into eyenza sikhwalifayele izulu ukwaluka, kukwehlukana nezwe lokona. Ngifundisa isong verse number 4. Ulwaluko lwenu malenzelwe undikhoyo, lungabi yinto yasenyameni nje, bantu bakwaSirayeli nabemi baseJerusalem. Ngokunjalo inqubo yam ngenxa yobubi bezenzo zenu Ngenxa yobubi bezenzo zenu iyakugqabhuka, ingqumbo yami yawugqabhuka phezu kwenu. ixele umlilo. Ngoba noLothe wayebizwa ngoba lilungisa, but indawo wayihleli kuyo iGomora neSodom yafikelwa ngumlilo ephakathi kwayo. Wayebizwa ngoba lilungisa, but izimbo zokulungisa zingekantshuli kuye. Esamili sokwezwe lokona iBhayibhile ithi ingqumbo yomlilo kaThixo yalifikela izwe phakathi kwalo. Yalifikela izwe phakathi kwalo. Umkakhe zangasinde ngoba wakhetha uba lilungisa kodwa lingolukanga. Eliyekabi namahluko phakathi kokubi nokulungileyo. Ilungise lisazifuna zonke, inhlalo yokuhlala lisayifuna, alikazilumli kubo ububi. Singena senjalo kodwa sihlale senjalo. Asihlale senjalo. Asihlale senjalo. Khona ubomi obungcono unobomi bokuphilela ukona. Khona ubomi obungcono ukodlula ubomi bokuphilela ukwenza intando yakho. Abantu abohlulekayo ubabalo lwenkosi uJesu lukhona for lonto. Lukhona ukuze lisifundise ukuthi hayi ebubini, lisifundise ukuze sithi hayi ekoneni. Awudingi umuntu wase next door uzithena ngokwakho. Uzithena ngokwakho. Uzithena ngokwakho. Ncwadi yamaRoma ithi masizilumle kuso isono. Masizilumle kuso isono.
ufane neenkomo zaseBethshemesh. Zasithi ziwuva umbele ubugcwele abadlezane beenkomo zifuna uncancisa. Kodwa because zazithwele ityeya kaThixo yayizithuma to the opposite direction. Amathole ayekhale sithi sifuna uncanca, nombele utshisa usithi sifuna uncancisa, but ityeya kaThixo ibaqhubela to the opposite direction. Zikhala zisiya, zikhala zisiya, zikhala zisiya. The most zikhala ziyabhekela koku zikufunayo, zikhala zibhekela ngoba ubabalo lukaJesu luphezu kwazo, luyazisusa kuko okufunwa inyama yazo, zibhekelela koku okufunwa ityeya ezithwele. Ake siphakame esimeni ngenyawo ekuhlweni nje. Bawethu namandla siyabonga kumkani wabungcwaliso ngegama lenkosi enguJesu uKristu ophilayo. Uzuko silubuyisela kuwe njengenkosi ngegama likaJesu waseNazaretha. Namhlanje uhlweni Nkosi yokulunga kwethu ngegama likaJesu unohlabelelayo ndiyohluleka ndindedwa. Thixo wamona amandla ngegama likaJesu sifuzise ezo nkomo zaseBethshemesh ezazihamba nokuchaseneyo nokufunwa imizimba ezaziyithwele, kodwa zilandela oku ongabonakali zikuthwele ubukhona bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha oyinkosi. Siqonda ekhaya nithini na masinga athiyeki ngalutho asikholwa lana asikholwa la sombona sohlala naye noJesu amehlethu phambi kwenkosi sonke siqonda ekhaya. Uthi lo mculo masingathiyeki ngalutho. Oh Jesus. Kulomhlaba ngicela ukuthandaza nabantu namhlanje abathi Nkosi mandoluswe, mandife kumagunya esono. Ngabo bantu engicela ukuthandaza nabo abayifayo lento uThixo ayithetha nabo. Wavala amehlo akho bukhona usuke esitulweni uzaba ngaphambili uthi Nkosi mandife. Zikhona indawo eziphilayo apha kum, ndiyafuna ukwenza ukuthanda kukaThixo kodwa ndiyehlulwa ngamandla esono, mandife. Wavala amehlo akho ungambheka oseduze kwakho njengoba silapha kule tente nje. Neentsuku zokubhubha kwethu azilingani neminyaka elapha kuwe eseyikushiyekela ozoyiphila ayifani naluseduze kwakho. Kodwa uma kungenzeka iphele lo minyaka emveni koba uThixo ethethe nawe, uqinise inhliziyo yakho.